pero alguien quiere explicarme qué está pasando aquí. Pues lo que está pasando aquí es que si no quieres que esas fotos lleguen a manos de tu marido, vas a dejar de acosarme. Pero si me escribiste una carta para calentarme y has venido extendiendo party. Eso da igual, ¿eh? Si no quieres que tu marido se entere de que puede tirar del trineo de Papá Noel, ya le estás dando 2000 pavos. ¿Qué? Pues sí que me habéis lanzado a los brazos de una acosadora, poniendo en peligro mi relación solo por 2000 míseros euros. Joder, que dicho así le suena más a mí. Venga, que sean 4000. Está bien. Sí. Os daré dinero. Pero antes dame la cámara, que no me fío. Cámara de mierda aquí de la señorita por 4000 euros. Incluye foto de flipada. Bueno, pues ahora que tengo la cámara de mierda y las fotos, o te acuestas conmigo o se las enseñas ahora ya. ¿Eh? Vaya. Bueno, decir, perdedores. Mucha picha, estoy ahí, entre el rabo de toro y los callos. Va, ponme callos, que es de noche. Hágaselos a su nieta. Entra en la cocina, que ahí tienes un callo bien grande. ¿A que te meto una vasca? Si no me amenazas, sé porque te calzo un taconazo en todo el ojo. ¿Qué es lo que está pasando aquí? Que Mauricio se ha liado. Manipuló el vídeo para meter cizaña. ¿Qué? ¡Que quiero callos! Eres lo peor. Nosotros éramos felices y tú lo has roto porque... ¡Buah! Es que eres... Te iba a decir Jafar, pero es que eres un... Vamos, si me estáis acusando de grabaros y de hacer que una prostituta ucraniana con un máster en imagen y sonido manipule vuestra respuesta, sí, soy culpable. Es que ese plan es de tus hijos hasta para usted. Ya lo sé, Machu Picchu, yo soy un cabrón. Entendedme, os tenía envidia. ¿Qué? No tenía cuchilla. Envidia, coño, envidia, os tenía envidia. Ahí que os veía de calle pasándolo bien sin mí. Yo no soy de llorar. Ya lo he intentado y Para que funcione, solo tiene que vernos como iguales. A ver, que nosotros no nos llamamos Nomi, nos llamamos por nuestros nombres. No nos insultamos. No. ¿A qué tienes aquí? ¿en serio? Pues ¿sabes qué? Voy a intentarlo.